Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 39 truh pơ 45. Samơ̆ kâo pơđŏk truh pơ 46. Lơm anŭn, Yêsu Khua yua dơ̆ng sa tơlơi pơhmutu đah mơ̆ pơhiăp tŏm gơñu: Dưi mơ̆ pô bum ba jơlan kơ pô bum? Abih dua gơñu ƀu lê̆ trŭn amăng luh ôh hă? Pô juăt tui ƀu hloh ôh kơ pô nai ñu. Rĭm čô juăt tui hiam klă djŏp djel, amra jing kar hăng pô nai ñu. Yua hơget ih ƀuh mơnuih amăng mơta, yua hơget ih ƀuh mruih amăng mơta adơi ayŏng ih, samơ̆ tơmeh amăng mơta ih, ih ƀu lăng ôh? Hiư̆m ih dưi laĭ kơ adơi ayŏng ih: Ơ ayŏng, ih lui kâo čơkeh hĭ mruih amăng mơta ih, kơplah ih pô ƀu thâo ƀuh tơda pơgăn amăng mơta ih? Mơnuih ngă mă, mă hĭ hlâo tơda pơgăn amăng mơta ih. Laih anŭn ih amra ƀuh rơđah kiăng kơ čơkeh mă mruih mơ̆ng mơta adơi ayŏng ih. Kơyuadah phŭn kyâo hiam ƀu pơjing boh sat ôh, phŭn kyâo sat ƀu pơjing boh hiam lơi. Mơ̆ng boh arăng thâo krăn rĭm phŭn kyâo. Yua kơ arăng ƀu pĕ ôh boh hra mơ̆ng phŭn drơi. Ƀơi pum drơi arăng ƀu pĕ lơi boh kơƀâo. Pô hiam klă mơ̆ng kông ngăn pran jua ñu hiam klă, pơtơbiă anŏ hiam klă. Pô sat mơ̆ng kông ngăn pran jua ñu sat, pơtơbiă anŏ sat. Yua kơ mơ̆ng bah ñu laĭ anŏ blai mơ̆ng amăng lăm. Yua hơget gih iâu kâo Khua, ơ Khua, samơ̆ ƀu ngă ôh tơlơi kâo laĭ? Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 8 thŭn anai. Tơlơi mơak klă yua kơ ta hmư̆ Yêsu Khua laĭ: Yua hơget gih iâu kâo ơ Khua, ơ Khua, samơ̆ ƀu ngă ôh tơlơi kâo laĭ? Anŭn yơh ta ƀuh Yêsu Khua yơh ñu laĭ mơ̆n, ñu yơh bơngač rơđah. Hlơi pô tui ñu huăi rơbat amăng kơnăm mơmŏt ôh. Anŭn yơh Yêsu Khua jing nai. Sa čô jăn ñu đôč yơh jing nai pơtô brơi kơ ƀing ta. Hăng Ñu laĭ mơ̆n, Ñu yơh jơlan, tơlơi sĭt hăng tơlơi hơdip. Tơdah ta tui djŏp mơnuih pơkŏn, mơnuih pơkŏn ƀu sĭt ôh. Kah hăng pô bum, ta bum bĕ, ta tui pô bum dơ̆ng, jing ta lê̆ amăng hluh yơh. Kăn kơ ta tui Yêsu Khua, huai ôh. Yêsu Khua laĭ: Hlơi pô tui Kâo, rơbat amăng bơngač rơđah, amăng tơlơi sĭt, amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh, tơdah ta tui Yêsu Khua, tui hiăp Ñu pơtô, ta jing hrup hăng Ñu yơh. Ñu kiăng kơ ta jing hrup hăng Ñu, biă mă jing ană Ama Adai. Abih bang ƀing ta hmâo tơlơi pơgăn mơta ta. Mơta ta ƀu thâo ƀuh djŏp mơta ôh. Hăng hmâo tơlơi ñu pơgăn, ñu ƀu brơi ta ƀuh rơđah ôh. Yua anŭn yơh, ta brơi Yêsu Khua mă đuaĭ tơmeh ƀôdah tơda pơgăn amăng mơta ta. Hlâo kơ ta či pơkra ƀôdah pơtô brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Hăng ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, sa čô jăn Ñu yơh hiam, kar hăng Ñu laĭ: Hlơi hiam? Sa čô jăn Khua Yang Adai yơh hiam. Hăng Yêsu Khua yơh Khua Yang Adai ƀing ta. Sa čô jăn Ñu yơh hiam. Yua anŭn, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Yêsu Khua. Bơngač rơđah brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo ngă tui tơlơi Yêsu Khua pơhiăp, tơlơi Yêsu Khua pơtô. Sa čô jăn Ñu yơh nai pơtô brơi kơ ƀing ta. Hăng Ñu brơi Jua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta kar hăng Ñu laĭ. Kăn kơ ta tui mơnuih pơkŏn ƀu sĭt ôh, mah ñu hiư̆m pă. Hlâo hloh ta tui Yêsu Khua, hăng Yêsu Khua amra pơtô brơi kơ ƀing ta hlơi pô dưi pơtô brơi kơ ƀing ta, hlơi pô dưi pơkra brơi kơ ƀing ta, hlơi dưi ba jơlan brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn ta iâu laĭ nanao hăng Yêsu Khua, rơkâo Ñu brơi Jua Ñu kơ ta, kiăng kơ ta thâo hrăm hăng Khua Yang Adai. Kar hăng Ñu laĭ laih, Yêsu Khua laĭ: Abih bang ƀing gơñu amra hrăm hăng Khua Yang Adai. Ta anăm hrăm hăng mơnuih đôč ôh. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah ƀing pô ƀu tui Yêsu Khua, ñu ƀu hmâo pô hlơi pơtô brơi kơ ñu ôh. Ñu ƀu hmâo pô hlơi ngă nai brơi kơ ñu ôh. Ñu hrăm hăng mơnuih đôč. Kăn kơ bơni kơ Ama Adai brơi kơ ƀing ta dưi hrăm hăng Khua Yang Adai. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai. Yang ni pô pơpŭ pran jua.